Si on parle sur le système nerveux central, on doit parler sur la matière blanche et la matière grise. اي قنت في le cerveau ou bien la moelle, قطعتي une coupe axiale, غادي تلقى واحد la partie qui est plus ou moins grise, واحد la partie qui est plus ou moins blanche. Donc l'étude ديال هاد la structure, les fondamentales structurales, il va donner des idées sur la fonction. C'est quoi la matière grise et c'est quoi la matière blanche? Pour la compréhension ديال هاد جوج ديال les notions, on doit comprendre la notion ديال le neurone, le neurocyte. Mais le neurone, il est divisé en trois parties: le corps cellulaire, l'axone et les dendrites. Le corps cellulaire, c'est le soma, c'est le noyau. Donc le noyau, c'est le cerveau ديال la cellule. تما فين كيكون عندنا, تما فين la cellule خاصها donner l'ordre واش دير potentiel d'action ou pas. يعني le noyau, c'est l'ADN, c'est يعني راس الحربة, comme on dit. L'axone, c'est le trajet. L'axone, c'est le trajet فين كدوز le potentiel d'action. Et les dendrites, c'est le synapse. Ça va? الا جينا نشوفو la matière grise, كنلقاو c'est une collection, يعني histologiquement, يعني في الميكروسكوب, كنلقاو c'est une collection ديال les corps cellulaires. Une collection ديال les corps cellulaires, c'est normal. الا جمعنا corps cellulaire مع corps cellulaire مع corps cellulaire, يعطيونا داك ال shape, يعني داك la forme, داك ال couleur gris. Donc هاد le noyau هذا شنو كيدير مادام ان فيه collection ديال les corps cellulaires? Donc c'est quoi la fonction ديالو؟ مادام عندي les corps cellulaires, donc عندي les noyaux ديال les corps cellulaires, donc تما فين عندي راس الحربه, donc تما فين كنديرو le traitement d'information, تما فين واش ال potentiel d'action غيمشي, واش غيتنستيموليو les axones ou pas, ولا غنانيبيوهم. C'est bon? Mais الا مشينا la matière blanche, اش كنلقاو؟ Matière blanche, كنلقاو les axones اللي هما داير بهم les gaines de myéline. Donc c'est quoi la fonction ديال la matière blanche مادام فيها les axones? Donc c'est juste le passage d'information. يعني الا هزيت le cerveau, مشيت لشي partie لقيتها blanche, donc تما عندي le passage d'information. مشيت واحد la partie ولقيتها grise, donc تما عندي la partie اللي كتعطينا ال potentiel d'action, يعني la partie responsable sur le potentiel d'action. حنا كنعرفوا بان la fonction primordiale du système nerveux, c'est stimulation, traitement d'information, une réaction moteur. هذه la fonction primordiale ديال le système nerveux. هادشي اللي كيدير le système nerveux. كيدير عندنا une stimulation sensitive ou bien sensorielle, عندنا le traitement d'information et après une réaction اللي toujours motrice. الا فهمنا le concept ديال la matière grise, ديال la matière blanche, غنفهموا هاد le concept, donc غنفهموا كاع les fonctions ديال اعقد organe عندنا. دابا نجيو la matière grise. Donc la matière grise, قلنا le traitement d'information, la matière grise هي راس الحربه. هاد la matière grise كنلقاوها في le système nerveux central de deux formes: اما كنلقاوها noyau, كيتسمى les noyaux gris centraux, ou bien cortex, كيتسمى le cortex. مادام قسمت بيناتهم, donc كاينه شي حاجه selon هاد la classification. Le cortex فين كنلقاه؟ Le cortex هو la matière grise اللي هي جات الفوق, اللي جات عندي الفوق في ال néocortex, في le télencéphale. ملي كنجي كنشوفها كنلقى ما كايناش شي matière blanche فوقها, juste la matière blanche كتكون تحت منها. Donc logiquement هادشي اش كيعني؟ عندي واحد la matière grise اللي la matière grise, le rôle ديالها هو le traitement d'information, هو les ordres, هو يعني هو اللي كتعطينا l'ordre. جات في la partie supérieure, donc il coordonne داكشي اللي تحت منه, n'est-ce pas? Donc هي elle est coordonnée, juste كتكوردوني داكشي اللي تحت منها. ما كايناش شي حاجه اللي كتكوردونيها من الفوق لان هي la plus supérieure. Donc مستقبلا فيما تسمع le cortex, donc اول حاجه خاصك تفكر فيها que c'est une substance يعني blanche, donc c'est le traitement d'information و c'est conscient. Le cortex, يعني c'est une matière grise اللي كتريتي les informations conscientes. Donc واحد الحاجه عندي الفوق و les fibres كلهم هابطين منها ولا غاديين ليها, donc هذاك هو اللي تنقولوا اللي حنا يعني الداخله في يدي والخارجه في يدي. Donc هذاك هو le cortex. Le noyau gris, كنقولوا le noyau gris هي واحد la substance grise اللي دايره بها la matière blanche, donc عندها des fibres afférentes اللي هابطين و des fibres efférentes. Donc هي واحد la substance grise اللي داير بها la matière blanche, donc il est coordonné, il est contrôlé et il contrôle. Donc il est contrôlé, il contrôle. Donc عندي la matière blanche من الفوق اللي كتكونتروليها وعندي la matière blanche من التحت اللي هي كتكونترولي بها. Donc le cortex اللي هو شي حاجه, c'est le néo, شي حاجه اللي هي جديده par rapport les substances, يعني les noyaux gris. Donc il est contrôlé par le cortex و le noyau, il contrôle les autres organes. تفهمنا؟ Substance blanche, la substance blanche قلنا c'est les axones, donc c'est le passage d'information. هاد l'information اللي كتجينا, نرجعوا la notion fondamentale du système nerveux, قلنا عندنا une يعني une stimulation, un traitement. Donc اما كتجيني من واحد stimulant vers le traitement اللي هو le noyau gris ou bien المهم la matière grise, ولا من ال matière grise vers le muscle اللي هو اللي كيدير لنا la réaction. Donc هاد la matière blanche هو واحد le passage, هو واحد l'autoroute كتجينا من واحد point A vers واحد point B. وهادو هما اللي كنسميوهم les faisceaux, bien les tractus, les faisceaux. Donc هاد le faisceau هو واحد le trajet ديال l'information كيجينا من واحد A vers B. وهاد les faisceaux الا جينا نشوف سميتهم كنلقاوهم اما كيبداو ب spino اما كيساليو ب spinal, يعني اما كيجيو من la moelle وهما طالعين ولا هابطين من la moelle. Donc شي حاجه طالعه la moelle, نرجعوا يعني ال fondamental, stimulation طالع, donc جايه la sensibilité ديما جايه من la moelle طالعه vers le cerveau ديما. Donc اي حاجه هي sensitive كتبدا ب spino, spinothalamique, spinocérébelleux, et cetera, et cetera. Donc كتبدا ب spino. Donc une fois بانت ليك un faisceau كيبدا ب spino, donc elle est sensitive. La motricité, لا, قلنا sensibilité, من sensibilité vers le traitement d'information vers la motricité. Donc اي حاجه جايه من le cerveau هي هابطه, elle est moteur. Donc اي حاجه كتسالي ب spinal من التحت, elle est moteur. Corticospinal, réticulospinal, tectospinal, vestibulospinal. Donc اي حاجه spinal في الاخر, elle est moteur. نرجعوا la notion ديال le système ديال la matière grise. قلنا la matière grise في ال système nerveux central, elle est divisée en deux parties, اما noyau اما cortex. Donc شي حاجه هابطه ليا من ال cortex, elle est consciente. Donc corticospinal, c'est une motricité لان vers spinal هابطه, qui est consciente لان جايه من ال cortex. Vestibulospinal, vestibulo جايه من noyau vestibulaire vers la moelle, donc c'est une motricité اللي هي inconsciente. تفهمنا؟ نرجعو, قلنا بانني عندي يعني ال fondamental ديال le système nerveux هو la stimulation, traitement et motricité. Donc عندنا vestibulo هو هذا vestibulospinal. Donc ما يمكنش تكون عندي la motricité الا ما كانش عندي déjà شي حاجه sensitive, sensorielle ولا la sensibilité اللي elle va réagir sur هاد le noyau. Donc vestibulospinal ضروري خاص يكون عندي واحد ال voie اللي غيمشي vers le noyau vestibulaire. Vestibule, donc c'est la vestibule, donc c'est les organes. Donc انا كنعرف ال vestibule الخدمه ديالو هو l'équilibre, ال vestibule, c'est l'équilibre. Donc vestibulospinal غالبا غيكون la motricité inconsciente اللي elle réagit sur l'équilibre. Donc juste من le nom انا قادر نعرف le trajet, نعرف la fonction, نعرف la structure ديالي et la fonction. هادشي كله مناش؟ حيت juste عرفت الفرق ما بين la matière grise et la matière blanche et d'autres et d'autres. Donc ça, c'est la motricité. Le côté ديال la sensibilité, اي حاجه كدوز على le thalamus, لان le thalamus هو السكرتير ديال ال cerveau, اي حاجه خاصها تدوز على يدي خصوصا في la sensibilité. Donc اي faisceau غيدوز على ال thalamus, il est conscient, هو ال cortex في la motricité. Donc spinothalamique, c'est la sensibilité qui est consciente. اي حاجه كدوز على ال cervelet, c'est inconscient. تفهمنا؟ و la sensibilité الوحيده اللي هي inconsciente هي ال proprioceptive inconsciente, لان ال proprioceptive عندنا فيها جوج, عندنا فيها consciente ou pas. و la proprioceptive, c'est la sensibilité ديال les muscles, ديال les tendons, ديال les os. يعني ملي نحط يدي comme ça كنحس بيدي مهزوزه, c'est ça la proprioceptive inconsciente. تفهمنا؟ Donc spinothalamique, c'est la sensibilité consciente, اما thermoalgique اما proprioceptive consciente. Spinocérébelleux, c'est la proprioceptive inconsciente. الا جينا نشوفو la moelle ونشوفو شحال من faisceau عندنا الغرق ديال les faisceaux, ما لا نهايه من les faisceaux. Mais juste نعرف le nom ولا نعرف le trajet ولا نعرف le noyau اللي غادي ليه ولا منين جاي. Je suis capable انا نعرف le traitement ديال l'information، شنو هو le traitement اللي كيدير وشنو هي la fonction ديالو، juste من le nom. Donc résumé، la matière blanche، passage d'information كيجينا من واحد ال point A vers un point B. الا كانت هاد B هي ال cortex، لا، la matière grise c'est la collection ديال les corps cellulaires. مادام كنهضر على des corps cellulaires، donc كنهضر على les noyaux. هاد les noyaux هما اللي كيديروا لينا، يعني هو le traitement، هو اما غيعطينا une stimulation ولا une inhibition selon le neurotransmetteur. هاد la substance grise اما غتكون un noyau gris central الا كانت داير بها la matière blanche، donc elle est contrôlée، elle contrôle، ولا juste عندها la matière blanche من التحت وهذا c'est le cortex اللي juste il contrôle. La matière blanche, c'est les gaines de myéline, c'est les axones, donc c'est le passage d'information. هاد le passage d'information مادام بحال اي طريق كيجي من A vers B، وهاد A و B هو اللي كيخليك تعرف la fonction ديالو. الا كانت A جاية من la moelle vers le cerveau، donc c'est la sensibilité. جاي من le cerveau vers la moelle، donc c'est la motricité. في la sensibilité spinothalamique، فيما سمعتي ال thalamus c'est la sensibilité qui est consciente، فيما سمعتي ال cervelet c'est la proprioceptive inconsciente. الا كان هابط، الا جاي من ال cortex تتسمى corticospinal، donc جاي من ال cortex vers la moelle et c'est la motricité consciente. الا كان جاي من autre noyau، كما قلنا les noyaux sont inconscients، donc c'est une motricité inconsciente selon داك le noyau. كنعرف la fonction selon la fonction ديال دوك le noyau. جاني من tectospinal، donc انا عارف بلي tecto c'est les colliculus supérieurs، و les colliculus supérieurs كيجيبو les informations من l'œil. Les informations visuelles sont traitées dans les collicules supérieurs. Donc هاد tectospinal elle réagit pour correcter يعني le mouvement ديالي par rapport à des informations اللي جاوني من la vision، etc etc etc.